Rauno täna väga meeldiv nii-öelda tulemus siit Aikiga enne euromänge, et alustasime suhteliselt noore koosseisuga, et kuidas seda pingilt vaadata oli, kuidas poisid hakkama said? No ma arvan, et said väga hästi hakkama, et me esimese poole kuskil keskpaigani nägime, et sinna ma nii oli täitsa okei, et okei, võibolla mõned ohtlikud olukorda olid, aga muidu ju mängu selles mõttes tulemus nagu jäi 0-0, et ei ole midagi hullu ju. Kui teisel poolel nii-öelda praegusel hetkel siis ütleme põhikoosseis peale läks, et siis tundus, et teil see enesekindlus on praegu päris kõrgel ja mäng sujub, et naudite seda asja seal väljakul. Jah, et praegust kõik asjad sujuvad meile ja mängupilt on ka siuke nagu me nagu soovime ja siis selle pealt teeme väravaid ja kaitsest töötame kaasti. Kuidas sa ise loomustad Aiki mängu, et mis olid võib-olla nende tugevused ja mis nõrkused, mille pealt te neid nõelasite? No ma arvan, et nad palliga nad mängivad väga hästi, et nad neid väiksid seina sööte leiavad ja et see on neil väga, väga tugev asja, aga ma arvan, mille pealt meie tulime, oli muidugi kontra, et nemad ju tulid suurte jõudude üles ja selle pealt, kui me palli võitsime, siis meil on kiired ääred ja ründe ja siis meil on maestra keskel selle, kes leiab nüüd sööta ja selle pealt tuligi. Kas see nii-öelda kontrarünnaku nii-öelda tähtsamaks nii-öelda tõusmine siis meie mängujoonises on tegelikult avanud nii-öelda ka sinu mängu ja Rauno Sappineni mängu ja ka Saaka, nagu sa ütlesid, on seal maestro, et kas see sobib nii-öelda teile? Ja see võib olla tegelikult sobib meile ka, aga mitte ainult see, ma arvan eelmaast ja kui juba näitasime hooaja lõpus, et me suudame suhtest madalat kaitseliiniga murda, et see oli ainult asi. Nüüd on euromängud tulemas ja ma usun, et põhiline, mis siit kaasa võib-olla võtsite, on enesekindel, et lähete sinna Sloveeniasse ka ikkagi pea püsti ja ma usun, et eesmärgiks saab olla ainult positiivne tulemus, ma arvan, et aga eelnevad aastad on näidanud, et võõrsil mäng on ikka väga oluline, et nii, ma olen, ei tea, 7 aastat olnud, et iga kord on just see võõrsil mäng on saanud saatuslikuks, et loodame, et see aasta tuleb väga positiivne tulemus. Aitäh ja edu meeskonnale!